Kimbithi baria baramukaira mauritani ya kwandikithia arimi kiri mukondo jwa ili bathiritie mauritani ya ntere cia uru. MCA wa wandi ya Kinzai noritie arimi ba nindi bethire bagiciandikithagia kenda batikethire bakiringa nthi thirikari. Muno muno nindi minista wa urimi Mithika Linturi nkuruki narumbete NCPB iria enteri kwaramwa kenda kanya ka mboleo inyingi ikothira gakioneka mukiri wa mithika na cikinya. Kaitene ka thirikari nene ukulukira rwang'i rwa urimi itite na mbere ukiumaniria kwandikithia arimi, kenda utiira kwina mibango imea yobatetheria ukiria maketha yao, magana ya nthuki mbithi kuma kaunti ya Meru yai kandarasi ya kurita ngui. Ndiri chairman wa agriculture Meru County, inku encourage arimi batura gwiciandikithia na kwayana information ya urimi boo kiri county ya Meru, nikenda thirikari yumba kubangira arimi, kubatetheria na kumenya imera biria bethaira bakirima, na mantu yangi yaria bethaira baikulukira mathina mianya mianya, nikenda tumba ukiria urimi ndene ya Meru County. Nontu bwa untu buu, MCA wa wandi ya Kenja Itigania West Ken Naibae narombete Amiru na ara waziri wa urimi aumite uciandikithia na wingi kenda batikaringe mwana wao nthi. Twina waziri wetu, mwana wetu, Mithika Linturi, uraumite ithetune riri rietu. Ni iromba riakwa tutamuringe nthi, twithire twiciandikithia na wingi. Muntu wina title kana atina title, bwonka ena kamunda kawe, na iciandikithie, nikenda thirikari riria iki plan kana bakibangira arimi, tukamenyeka turi arimi babaingi 400,000 kiri Meru County yonthe. Amwe na bo, Ken narombete waziri wa urimi Mithika Linturi utiira kwina antu aega kwa wika fertilizer Itigania West, akiuga nchuku ii iria iri o thaa ii itiumba kuguna antu ba wandi itano cia Tiania West, itumi kwina matheta kithumba kuuma kiri arimi na akari bara bakwithira baina maitia na maina mayocwa na fertilizer ina batiumiona. Kambu we twina kanyumba kanini kana nchuku inini ira ithaira iikirwa fertilizer araura Kenjai thokone, na ni iromba riakwa kiri waziri wa agriculture, na ndikitie kwaria noe na njira ya thimu ya rieworo, ni murombete nyumba yayo ii ya Uru Social Hall ithire iikirwa fertilizer, kana fertilizer ithire ikiumba kwa stored au, nontu nyumba ino i store fertilizer kinya nkunia 3,000 kana 5,000, na arimi bakaumba kuyukia fertilizer ira na njira imputhu na njira ya ukui, na arimi bakethira bakinufaika kwa wingi, nontu riria bawita kastone karia kanini kai thokone araura, fertilizer itikwana, iretwa mibuko 600, yakathira na mathaa. Arimi baria bakumite kuraya, kuuma Mbeu, kuuma kinya baria baumite Mikinduri, na bangi bakauma naara Mairi Ithatu, Mumui, Rii, Athwana, Akithi, Nkomo, bakethira batikuumba kunufaika ni fertilizer ira. Arimi ni bakulalamika mono nontu bwa fertilizer kwithira itikwonekana, na fertilizer ira nyingi iri iya igaikwa stone ira nene iri ara Mutindwa kana Meru Town, na kwou arimi baria ba nturene batikumba ukinyirira fertilizer ira. Na tugikira kirithwanio ni atiri, fertilizer ti rionthe itumikaa na wingi, kuri iita ria kwanda, kwi iita ria tubwithairia top dressing, kwou ni temporary. Na kethira ni untu bukuyukia mweri kana ciumia biili, ciumia bithatu, itubwiri kwithira twina more places, kinya iria ikombori ciina security sawasawa, tukethira twi store fertilizer na Meru County Executive bagachwa antu ba kurwamirira exercise iu na kwayana fertilizer ira. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.